pedai'r llinell. Da ni am ddarllen o Efengil Marc, a dwi am ofyn am eich help chi y bore yma i gyd darllen, cychwyn hefo roedd yn y fan yma. Ac yn y fan yma mae Iesu'n sôn am y gorchymyn mawr. Roedd un o arbenigwyr y gyfraith yno'n gwrando arnyn nhw'n dadlau. Pan welodd fod Iesu wedi rhoi ateb da iddyn nhw, gofynodd yntai gwestiwn iddo. O'r holl orchmynion i gyd, pa un ydy'r pwysica, gofynodd. Atebodd Iesu, y gorchymyn pwysicaf ydy, gwrando Israel, yr arglwydd ein Dduw ydy'r unig arglwydd. Rwyt ti garu'r arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, ac ath holl nerth. A'r ail ydy, rwyt ti garu dy gymydog fel rwyt ti'n dy garu dy hun. Does dim un gorchymyn sy'n bwysicach na'r rhain. Rwyt ti'n iawn athro, meddai'r dyn. Mae'n wir un Dduw sydd, a does dim un arall yn bod. Ei garu fe ar holl galon, ac ar holl feddwl, ac ar holl nerth sydd yno ni sy'n bwysig, a charu cymydog fel da ni'n caru'n hunain. Mae hyn yn bwysicach na bersau llosg a'r offrymau i gyd. Roedd Iesu'n gweld oddi wrth ei ymateb ei fod wedi deall, a dywedodd wrtho, ti ddim yn bell iawn o deyrnas Dduw. O hynny ymlaen, doedd neb yn meiddio gofyn mwy o gwestiynau iddo. Ac os da chi isio, ar ôl i chi fynd adra, mae'r darlleniad o Marc penod 12 i chi gnoi cil mwy dros y darn. Pryn ydy'r gorchymyn mwyaf. Bydda ni yn cyffwrdd efo hwnnw y bore yma, ond dwi'n mynd ymlaen at ail bregeth y bore yma am Gariad Ymarferol. Mi oedd bregeth bore dy Sul dwytha, y gynta'r Gariad Ymarferol, yn sôn am Gariad. Ac nath o'n haro fi'n ystod yr wythnos, y frawddeg, mae Duw yn ein caru mwyn i ni garu. Neu mewn Cymraeg fwy cryno, fe'n cerir fel y carwn. Mae Duw yn caru ni mwyn i ni garu. Ac os da chi'n cofio, tri gwrthrych object yn cariad ni, yr wythnos dwytha, caru Duw, caru'n gilydd o fewn i'r eglwys, mae hwnnw'n bwysig i adeiladu cymunedau iach, lle da ni'n caru'n gilydd ac yn tystio. Ac yna wrth gwrs, caru yn cyd bobl neu'n cyd ddynion, cyd ddinasyddion ar y ddaear. Ac yn y fan yna dwi yn mynd i bwysleisio y bore yma, sef, da ni newydd ddarllen y gorchymyn yn do, car yr arglwydd dy Dduw a tholl galon, a char dy gymydog fel wyt ti'n caru dy hun. A mae hwnna'n orchymyn mawr yn dydi. Da ni'n gwybod da ni'n caru'n hunain, edrych ar ôl yn hunain, bwydo'n hunain, gofalu amdana ni yn hunain. A pa mor hunanol dwi fel person yn gallu bod yn aml iawn, yn edrych ar ôl fy hun. A bod Iesu'n dweud, car yr arglwydd y Dduw a char bobl eraill fel ti dy hun. A maen nhw fel petai yn un gorchymyn dydyn. Ni dau orchymyn ar wahân ydyn nhw. Os da ni'n caru Duw, da ni yn caru cyddynion a phobl eraill. Mae o yn anatod glwm yn ei gilydd. Penawd y bregas yma ydy cyfiawnder. Yn y Bibla Saesneg, da chi'n cael dau air sef righteousness a justice. Maen nhw'n eiriau gwahanol yn yr Hebraeg ac yn y Groeg, ond yn y Gymraeg maen nhw'n cael eu cyfieithu fel cyfiawnder. A dwi'n mynd ar ôl yr un justice y bore yma. Mae yna cymaint mwy y gallwn ni ddeud am gyfiawnder, ond dwi eisiau cyfyngu'n sylwadau yn benodol, yn lle bod fi yn ychwanegu geiriau. Felly, dwi'n meddwl am car dy gymydog fel ti dy hun. Dwi'n meddwl am gyfiawnder yng nghyd-destun
justice. Cyfiawnder dros gydyn ac mwyn cydyn. Mae o'n orchymyn gan Dduw. Nid ffydd fewnblyg ydy Cristnogaeth. Nid da ni yn ymblycha am pedair wal, yn ynysu'n hunan oddi ar bawb a phopeth, ond mae'n ffydd sydd yn ymestyn allan dros y ffinia. Yn ymestyn allan hefo'r newyddion da, yn ymestyn allan hefo cariad a chariad ymarferol. Weithiau fel Cristnogion, da ni'n rhy fewnblyg a hunanol gyda'r newyddion da. Ond mae Cristnogaeth yn ymestyn allan mewn llawer ffordd gan gynnwys cyfiawnder i bobl eraill. Y rhaglen boblogaidd, na i jyst sôn am rhain, John, cyn i ti fynd at y rhaglen boblogaidd. Dos at yr ail sleid o fanna. Mae'n cariad ni'n seiliedig ar gariad Duw. Dyma beth ydy cariad, dim y ffaith o bod ni'n caru Duw, ond y ffaith rhyfeddol i fod o'n caru ni, ac anfon ni fab yn aberth oedd yn gwneud iawn dros yn pechoda. Mae Duw yn caru ni, mae tân i gariad yn cynnad tân cariad yn cariad ni. Da ni'n caru Duw yn gilydd a'n cydyn, i ddiolch i Dduw, a chlodfori Duw am ei gariad tuag ata ni. A da ni'n gwasanaethu yn gilydd. Ac yna, gwnewch popeth gan gofioch bod chi'n cynrychioli'r arglwydd ym mhopeth yr ydych yn ei ddweud a i'w wneud. Dyna sut ydych chi'n dangos diolch i Dduw. Felly, da ni'n ymateb i'r cariad gyda chariad, a mae'r cariad hwnnw'n dwy'n clod i Dduw, yn y pethau bach a'r pethau mwy da ni'n ei wneud. Reit, rhaglen boblogaidd yn y prynhawn ydy hon. Na, sori, dwi wedi cael yn sreid yn anghywir. Dyma ni. Dwi'n gwybod os da neb yn gwylio teledu yn y prynhawn gyda llaw, hyrwy bod chi'n rhy brysur. Weithiau mae gyda'r nos. A mae ddigon difyr a greuol am bell dro, lle mae pobl yn mynd a tacla a pethau sydd yn werthfawr yn sentimental iddyn nhw'n aml iawn i'r siop. A maen nhw'n dweud, nain oedd bia hwn. Mae di gweld y ddia gwell. Allwch chi i drwsio a'i fendio fo. A be maen nhw'n wneud wedyn ydy, mae'n arbenigwyr yn ei meysydd, beth bynnag ydy o, crochenwaith neu hen degan neu lyfr neu antig. Maen nhw'n mynd ati i adnewyddu y peth i fod fel oedd o i fod. A dyna mae repair shop yn ei wneud. A dyma mae Duw eisiau wneud gyda y newyddion da yn Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi dod i'r byd ar y groes, di marw dros yn pechoda ni fel yn bod ni'n cael maddeuant a'n glanhau. A mae Duw am yn trwsio ni i fod fel da ni fod. Da ni'n llawn am a gwendid. A mae Duw am yn trwsio ni. Ac yn fwy na hynny, mae eisiau trwsio dynoliaeth, mae eisiau trwsio'r greadigaeth, oherwydd yn bod ni wedi dinistrio'r greadigaeth a'i bod ti yn amherffaith. A pan da ni yn gweddio, fel da ni wedi gwneud, Beibl Cymraeg Newydd, deled y deyrnas, neu William Morgan, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Da ni'n gweddio ar ei Dduw yn trwsio ni. Nid bwriad Duw ydy marwolaeth, na tlodi, na newyn, na rhyfeloedd, na creulondeb, na daeargrynfau, na salwch. Ond oherwydd trachwant pobl, mae hyn wedi digwydd. A mae Duw trwy Iesu am yn trwsio ni. A'n hannog ni fod yn bobl sydd â nodweddion teyrnas Dduw. Dwi'n meddwl bod gennau fersiwn Beibl.net o'r cymal. Ond i'n meddwl bod hwn yn dda, gweddi'r arglwydd, ac fel hyn mae Beibl.net yn cyfieithu, da ni eisiau ti ddod i deyrnasu, deled y deyrnas, ac i'r cwbl sy'n dda yn dolwg ddigwydd yma ar y ddeiar, fel mae'n digwydd yn y nefoedd. Da chi gweld? Yr trwsio'r adnewyddu mae'r mendio mae Duw yn ei wneud drwy efengil.
A pan da ni'n gofyn i deyrnas Dduw ddod i'r byd, da ni'n sôn am drwsio yn cymdeithas, yn calonna ni fel unigolion drwy y newyddion da. Y byd da ni'n byw ynddo fo. Ac ar i'r ddaear fod fel ma hi yn y nef. Mae'n yn eiriau hyfryd yn y fan yna. Darlun arall sy'n cael ei ddefnyddio yn y Beibl i gyfleu cyfiawnder ydy clorian. Chi'n bod ar lysoedd a falle? Dwi'n meddwl bod yna lun o glorian wrth ymyl y carchar ar y llys yn y fan yna, does, llys o goron. Y syniad yma o glorian sydd yn union, sydd yn gyfartal bob ochr. Dwi'n yn siŵr os na o fanna mae'r gair cyfiawn yn dod. Mae iawn yn gallu golygu cytbwys, yr un fath. A mae yna ddarluniau yn yr Hen Testament yn arbennig o dwyll yn cael ei ddarlunio fel clorian, neu tafol, sari o'na chi'n dweud, sydd ddim yn gytbwys. Mae chi ddwy adnod yn Leviticus. Mae o'n dweud, dylech ddefnyddio clorian sy'n gywir, pwysau cywir a mesurau sych a hylifol cywir. Fi ydy'r arglwydd eich Duw chi, fi wnaeth eich achub chi o'r aifft. Ac yna yn diarhebion, mae twyllo'r bwyso nwyddau yn gas gan yr arglwydd. Dydy clorian dwyllodrus ddim yn dda. A be oedd yn digwydd wrth gwrs oedd bod pobl yn defnyddio pwysau ysgafnach, neu trymach, dibynnu be oedden nhw'n wneud, mwyn cael mwy o nwyddau ar yr ochr arall. Ac felly, doedd y gwerthwr ddim yn cael yr hyn oedd yn gyfiawn iddo fo. Oedd na dwyll, oedd na drygioni yn digwydd. A mae hwn yn cael ei ailadrodd yn y Beibl fel bod y cyfoethog yn manteisio'r clawd, fod y grymus yn manteisio ar y gwan. A beth da ni weld heddiw yma? Beth da ni weld heddiw yma 2023? Da ni gweld y cyfoethogion yn cam ddefnyddio rhai clotach a gweithwyr mwyn elwa mwy na sydd yn foesol. Chi'n bod, mae proffits y cwmnïau yma yn anfoesol erbyn hyn. Dyn nhw ddim yn defnyddio cloriannau cywir. Maen nhw'n anghyfiawn. Maen nhw yn dwyllodrus. Gofio darllen hanes mewn rhyw lyfr. O'n i methu ffeindio fo. O'n i methu mynd i lygad y ffynon. Oherwydd yn Sir Feirionnydd mi oedd na fasnach gwlân a brethyn. Pam ddath lot o'r eglwysi gychwyn yn Sir Feirionnydd. Di Llanuwchlyn yn Sir Feirionnydd? Llanuwchlyn, oedd dyn o'r enw George Lewis yn cynnal y cyfarfodydd. A mi oedd lot o'r dynion a'r merched yn gweu sana yn y cyfarfodydd. Oherwydd dyna ddi diwydiant nhw. Ac oedden nhw'n dod i wrando'r siaradwr ac yn gweu sana. Oedd lot o sana yn dod o Sir Feirionnydd. A lot o frethyn cartref Cymreig. Lot o ddefaid yn byw yn ar adag honno hefyd. A Michael D. Jones, os wnewch chi weld llun o Michael D. Jones, oedd o'n mynnu gwisgo siwtia brethyn cartref Cymreig. Ac oedden nhw'n cynhyrchu gymaint o brethyn cartref fel i bod nhw'n mynd dros glawdd offa i werthu fo. A be oedd yn digwydd mewn rhai trefydd dros glawdd offa oedd bod nhw'n defnyddio casgeni cwrw i fesur y brethyn. Oedden nhw'n mesur rownd yr gasgen a didwch yn dweud, mae hynna'n llath, iad, nid llefrith. Mae hwnna'n llath. Ac yna oedden nhw'n dweud, na ni rwlio'r brethyn cartre. Ac oedd yr un cyntaf, wrth gwrs, yn llath. Ond oedden nhw'n rwlio fo eto. Ond wrth iddyn nhw ail rwlio, mi oedd y prynwr yn cael mwy nag oedd o fod i gael. Herwydd y gasgan yn dewach. Oedden nhw'n trydydd rwlio y gasgan fel i bod nhw'n gwneud mwy a mwy o elw allan o'r brethyn oedden nhw yn ei gael. Ac oedd y Cymru'n ara deg i sylweddoli bod nhw'n cael eu twyllo.
clorian anghyfartal. Pobl yn twyllo mwyn cymryd mantais o'i cyd-ddynion. A mae'r clodion yn dlawd oherwydd nad ydyn nhw yn cael adnodda bywyd maen nhw fod i'w gael. A mae hynny ym mhob oes. Mae'n digwydd heddiw. A mae'r arglwydd yn galw arna ni ystyried hyn ac i sefyll dros gariad a chyfiawnder ymarferol gan ddod a chyfiawnder i'n cymuned ac i'n byd. Deled dy deyrnas, mae'n golygu hyn. Ambell i adnod sy'n cadarnhau, oedd gynnau lun o gasgan gwrwyd. Dyma dair adnod sydd yn sôn am hyn. Siarad ar ran y bobl hynny sydd heb lais, diarebion, ac amddiffyn y rhai sydd wedi colli popeth. Codad y lais o'i plaid nhw, barna'n gyfiawn a dadlau dros hawliau'r rhai sydd mewn angen ar clawd. A da chi bod, tair ydi hon o ddegau o adnodau tebyg, lle mae Duw yn deud ym mhobol i byddwch yn bobl gyfiawn. Yr ail un o Jeremia, mae'r arglwydd yn dweud, gwnewch beth sy'n gyfiawn ac yn deg, ac achubwch bobl sy'n dioddef o grafangau rhai sy'n ei gormesu nhw. Peidiwch camdrin a chymryd mantais o fewn fudwyr, plant amddifad a gweddwon, a pheidiwch Mae o mor amserol, de. Mae o mor amserol. Peidiwch, mae Duw yn dweud. A mae yna garfanan yn cymunedau ni sydd yn gwneud hyn heddiw yma. Mae wedi digwydd wythnos dwytha. Mae'n warthus. Ac yna, da ni'n neidio'r Testament Newydd i lythyr Iago. Y math o grefydd mae Duw y Tad yn ei ystyried yn byr ac yn ddilys ydy'r grefydd sy'n gofalu am blant amddifad a gwragedd gweddwon sy'n dioddef ac sy'n gwrthod dylanwad y byd. Dyma gariad ymarferol, dyma gyfiawnder Cristnogol, lle mae Duw yn dweud, ystyriwch hyn, dwi yn eich caru mwyn i chi garu. A mae'r cariad hwnnw hefyd yn gariad ymarferol. Mae o mor bwerus. Carwch eich cymydog fel chi eich hun. A mae hyn yn golygu ymestyn atyn nhw gyda chariad a gweithredu ymarferol. Dach chi bo? Mae'n golygu sefyll dros yr hyn sy'n iawn yng ngolwg Duw, yn erbyn anghyfiawnder sydd yn cymuned ni yng Nghaerdydd ac yn y byd. Yn ail, achub cam y clawd a rhai hynny sydd heb fodd i helpu hunan. Yn aml mae'r clawd yn ddirym. Does gan y clawd ddim adnodda i achub i cam. A mae Duw yn galw mhobol i, mae ganddo chi gyfrifoldeb tuag at y bobl fregus yma. Yn drydydd, mae'n golygu helpu edrych ar ôl y bregus a'r sâl yn yn cymunedau ni yn hunan. A'r hyn mae'r arglwydd yn ei ofyn ydy, sut ydych chi'n gwneud hynny? Trwy'r milenia mae Duw wedi gofyn i Cristnogion, pobl fel ni, sut ydych chi'n gwneud cyfiawnder? Dych chi'n bod, mae gen i ddiddordeb mewn hanes. Mae'n dal i ddigwydd, a mae lot o gymeriadau yn hanes gwledydd Prydain, lle mae Cristnogion wedi edrych ar ei sefyllfa, yr angen yn ei cyfnod, ac wedi dweud, dwi am wneud rhywbeth ynglyn â hyn, oherwydd y mod i yn caru yr arglwydd Iesu Grist. A dyma rei o'r cymeriadau i chi. Elisabeth Fry. Da ni'n mynd nôl i'r 19fed ganrif, diwygiwr cymdeithasol Elisabeth Fry. A crynwr oedd hi, Quaker. Ond oedden nhw'n galw nhw'n Quakers oherwydd ar y cychwyn, bod nhw'n crynu wrth addoli. Pan oedden nhw'n teimlo bod oedden nhw'n crynu. A dyna pan bod nhw'n cael ei galw'n Quakers, nid oherwydd bod nhw'n berchen uwd, na ddim byd felly. Dwi'n eisiau sôn am ddim byd o'r Alban heddiw, man. Da chi'n gwybod am Quaker Oats? Wel, oherwydd bod nhw'n crynu wrth addoli, a dyna pan bod nhw'n galw nhw'n crynwyr yn Gymraeg. Oherwydd mae'n hanes diddorol y crynwyr. Ond, nath hi fynd i garchar
yn Newgate, Llundain. A mi welodd hi sefyllfa y carcharorion, ac yn arbennig merched yn y carchardai. Oedd y merched a'r dynion ddim yn cael ei gwahanu yn y carchardai. Ac felly mi oedd merched yn aml iawn yn cael ei treisio pan oedden nhw yn y carchardai. A dyma Elizabeth Fry yn dweud, di hyn ddim ddigon da, di hyn ddim yn iawn, dydy o'm yn gyfiawn yng ngolwg Duw. Felly nath i ddechrau ymgyrchu, a peth cyntaf nath i oedd cael merched eraill o'r crynwyr i fynd mewn i'r carchar, talu i geidwad y carchar i roi gwellt newydd bob wythnos yn yr ystafelloedd, chi'n bod, da ni'n ôl yn y cyfnod lloriau pridd ac yn y blaen. Ac yna yn raddol diwygio y systema'n carchardai, lle oedd merched yn cael ei gwahanu oddi wrth ddynion, a gwneud pethau fel crefftau a dysgu crefft a gyrfa i'r merched, fel i bod nhw'n gallu ailgydio ar ôl gadael y carchar. Ac oedd hi'n gwneud hyn gogoniant i Dduw. Dwi'n gwneud hyn oherwydd bod fi'n dilyn Iesu Grist. Hanes diddorol. William a Catherine Booth. Os ewch chi i fynwent Abney Park yn Llundain, Old School ydy'r tiwb agosa, mae bedd Catherine a William Booth wrth ymyl Henry Rees, yr apostol heddwch o Tregaron. Rydych chi'n gallu sefyll wrth Henry Rees a gweld bedd y ddau yma. Catherine Booth eto'n gymeriad arbennig. Mi safodd hi dros hawliau merched a ddechreuodd hi bregethu yn 1860. Ac yn y cyfnod yna, doedd llawer o traddodiadau Cristnogol ddim yn caniatáu i ferched arwain addoliad ac i siarad ac yn y blaen. Ond fe ysgrifennodd Catherine Booth lyfrau ar y pwnc yn esbonio pam i bod hi yn gweld i fod o'n iawn i ferched arwain o fewn i'r eglwysi. A dyma nhw'n sefydlu byddin yr iachawdwriaeth hefo'r bwriad o gyrraedd pobl fregus yn East End Llundain i ddechrau. Oedden nhw'n teimlo, mae yna rei o bobl, na nhw byth fynd i eglwys na capel traddodiadol. Mae rhaid i ni gael rhywbeth gwahanol i gyrraedd y werin. A mi oedd alcohol yn broblem fawr. A dyma nhw'n cychwyn mudiad Salvation Army byddin yr iachawdwriaeth. Ac mi dyfodd o yn gyflym yng Nghymru a Lloegr i ddechrau, neu Lloegr a Chymru, ac yna ar hyd a lled y byd. Pam bod ti'n gwneud? Pam bod o'n gwneud? Mwyn dwyn gogoniant i Dduw a dod â chyfiawnder. Thomas John Bernardo o Dilyn, anffyddiwr i gychwyn, ond mi gafodd o droedigaeth a troi at y Plymouth Brethren a symud i fyw i Lundan. Oedd o'n meddwl mynd yn genhadwr i ddechrau, dan ddylanwad Hudson Taylor oedd yn genhadwr enwog. Ond dyma Hudson Taylor yn dweud, cyn iddo fo hwylio i China o Lundan, pam ni dim treinio fel doctor? A dyna fi, dyma fo'n cael ei hyfforddi fel meddyg. Ac yn Llundain, dyma fo'n gweld fod yna gymaint o blant am ddifad ar y strydoedd. A maen nhw'n sôn yn ganol y 4edd ganrif ar 15, 1950, bod yna 30,000 o blant ar strydoedd yr East End. Yn Begera, rhieni wedi marw, wedi rhedeg i ffwrdd o gartre. A dyma Bernardo yn ymateb i hyn a sefydlu cartrefi gofal a chanolfanna mwyn i blant yn arbennig fynd yna i gael bwyd a molchi a chysur. Pam oedd o'n gwneud? Mwyn dwyn gogoniant i Dduw. Mae Duw wedi ngharu fi, medda Bernardo, a dwi am garu y plant yma sydd yn amddifad. Ar un ola, mae yna lot o reid, a chi'n mo, milodd ohonyn nhw. Chi'n cofio Edward Chad Fara. Mab i ficar oedd Chad Fara. A oedd o'n un o sylfaenwyr y comic Eagle yn y 50au. Os ti wedi clywed am y comic Eagle, oedd o'n licio gwneud cartoons. Yn un o'i angladdau cyntaf, mi oedd o yn claddu merch ifanc 14 oed. Nath wneud amdani hun.
A nas i wneud amdani hun oherwydd i bod ti wedi cael ei misglwyf gyntaf. A doedd hi ddim yn gwybod be oedd yn digwydd iddi hi. Ac oedd hi'n meddwl bod ti'n dioddef o salwch ofnadwy. Doedd gen i nunllai droi na neb bu siarad hefo hi. Ac yn yr angladd hwnnw, dyma Chad Fara'n dweud, dwi yn mynd i helpu pobl sydd am wneud amdani nhw eu hunan. A fe sefydlodd o y Samariaid, ac oedd yr 4 lein ffôn y Samariad yn crypt i eglwys o. Pam bod o'n gwneud hynny? Oherwydd bod Duw yn ei garu fo, a bod o am garu i gydfyn gogoniant i Dduw. A dyna jyst 4 enghraifft i chi o Cristnogion sydd wedi edrych ar eu cymuned a'i cyfnod a dweud, beth am wneud rhywbeth ymarferol ynglyn â hyn. Nid gweddïo'n unig, mae hynny'n bwysig. Nid addoli yn unig, nid caru Duw yn unig, ond dilyn y gorchymyn, car yr arglwydd y Dduw, a char dy gymydog fel ti dy hun. Fe wnaethant hynny mwyn dwy'n gogoniant i'r arglwydd gan ddilyn ei esiampl. A be ydy esiampl Duw i gloi? Dyma esiampl Duw. Iesu Grist, noson cyn iddo fo gael ei groesoelio yn yr uwch ystafell. Ond a neb wedi golchi traed y disgyblion yn ôl yr arfer wrth iddyn nhw gyrraedd. A dyma'r arglwydd Iesu, mab Duw yn dweud, dwi'n tynnu grys a nôl tywel a dweud, dwi'n mynd i olchi traed rhain. Ar ôl i ddorffen golchi traed nhw, gwisgodd ei fantell eto a mynd yn ôl i'w le. Ydych chi'n deall be dwi wedi wneud i chi, meddai? Da chi'n fy ngalw i yn athro neu'n arglwydd, a mae hynny'n iawn am mai dyna dwi. Felly, am fy mod i eich arglwydd a chathro wedi golchi eich traed chi, dylech chi olchi traed eich gilydd. Dwi wedi rhoi esiampl i chi mwyn i'ch gwneud yr un peth i'ch gilydd. Credwch chi fi, dydy ceiswas ddim i'w chlaw i feistr a dydy negesu ddim yn bwysicach na'r un wnaeth ei anfon e. Da chi'n gwybod y pethau yma, ond i gwneud sy'n dod a bendith. Felly dyma mab Duw, dyma'r gwaredwr, dyma Duw ymgnawdoledig yn dod i'r byd yma ac yn gwasanaethu pobl. Hwn yn un o ffeithiau syfrdanol hanes y byd. Mae fo'n golchi traed y disgyblion oedd o'i gwmpas. A dyma fo'n dweud, dyma'r esiampl i chi. Nid bod yn bwysig, nid bod yn enwog, nid bod yn gyfoethog, ond bod yn barod i wasanaethu eich gilydd a'ch cyd-ddynion mewn cariad. A dyna fo, Cariad Ymarferol 2, cyfiawnder. A triwch feddwl yn ymarferol, wel, be mae hyn yn olygu fi yr wythnos yma? Mae'n golygu bod cariad Duw yn Iesu newid eich ffordd chi o mateb yn eich gwaith, neu yn eich teulu, neu yn eich cymuned. A bod chi'n meddwl, wel, sut fedra i fod yn gyfiawn yn yr hyn dwi yn ei wneud? Sut fedra i fod yn gyfiawn yn fy ngwaith mwyn gogoneddu Duw? Sut fedra i fod yn gyfiawn yn fy nheulu mwyn gogoneddu Duw? Fedra i roi elusen. Fedra i wneud rhywbeth mwy. Fedra i wirfoddoli i elusen neu i rywun sydd yn gwneud gwaith pengarol yn yr eglwys newydd neu yng Nghaerdydd. Sut fedra ni fel eglwys wneud hyn? Os na rhywbeth ar feddwl un ohonoch chi, da chi fod i rannu hefo ni, a da ni fod i wneud fel cynulleidfa. Rhannwch efo ni, rhannwch efo fi, rhannwch efo'ch gilydd, fel yn bod ni yn dod â chyfiawnder. Allwn ni wneud hynny trwy wleidyddiaeth, os da chi o naws gwleidyddol, lle, a mynd i'r byd hwnnw, a mynd i wleidyddiaeth, i gyngor, i Senedd, i Westminster, gan wasanaethu Duw. Ym mhob cylch, da ni'n ceisio cyfiawnder. Bore dydd Sul nesaf byw ag iach, mi fyddwn ni'n mynd ymlaen at y trydydd un, Cariad Ymarferol,
cymydog, a fyddan ni'n edrych ar y Samariad Trigarog. Felly, cyn di Sul, darllenwch hanes y Samariad Trigarog, neu dameg y Samariad Trigarog, mwyn i enw. Amen.